Inggih durus Ratu Déwagung sané ngicenin umat pang sami nawang sinten panjak Ratu Déwagung. Durus sampun kula. Inggih, sekian. Dadi sang mawit dini jagaté, mula tuara ada, né sang Tuhan tekéning dadi manusa. Mapan i manusa, mabekel ané madan Tri Pramana, sabda, banyu, lawan idup. To, ané utama. Mapan tuah i manusa, ané prasida mapitulung kapining paukudan, wit pajalané sangsara, ring sajeroning lekad. Bebeton jalanan idup, mangkin kawekas, wanti-wanti malarapan pajalan darma, pajalan nérang guru. Nah, yén prasida, gelah katemasa paman, lakar nyalanang idup néné, sinah manusa néné, prasida lakar ngicap idup néné, suka tanpa wali, bangsa néné, nunggal tekén Ida Sang Hyang Brahma Kawi, oh, sanget apian. Iya, titiang dados manusa.